Marhay na banggi, sa karkulo ka ng ganang bidder, mapupunan ang patrabaho mo na taon asin aabuton. Nin kabangang taon ang durasyon kan pagpakarhay kan MT Villanueva Avenue. Isa sa digdi ang proyektong underground cabling kan National Electrification Administration sa lugar. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. Kabangang taon o 120 working days natatrabahuan kang ng ganang bidder kang DPWH ang MT Villanueva Avenue Redevelopment Project. Ini ang sinabi ni Alcalde Leni Robredo katakon kang liwat na naging pagbisita ni Secretary Vince Dizon kang nagtalikod sa ng Sabado. Asin personal na nakipag-meeting sa Alcalde para sa mga importante mga proyekto kang ahensya na yaon digdi sa Siyudad Dignaga. Inasigurado kang sekretaryo na mapupunan na tulos ngunya na taon ang proyektong nasambit matapos na ang post-qualification meeting kaiba ang winning bidder kan DPWH. This week, igwa ng post-qualification. Pag nag-post-qualification yata, pwede nang punan. After ang post-qualification, anong nangyayari? Garo, si terms lang kan si award. Pero ang assignment ka ni Sec, puna na tulos. Tahalo yun na yan natenga dahil nga mayo nagbibid. Pero if ever bang matapos si bidding na, pero ang target duration naman? 120 days. So halos kabangang taon. Halos kabangang taon siya gigibuhon. So babantayan-tayan na si day na mapuon siya 120 days dapat tapos na. Sinabi pa kang alkalde na makakasabay kay ni ang pagpatrabaho kang National Electrification Administration kang pagkalot para man sa paglatag kang underground cabling sa nasambitan ng avenue o area. Sasabayan siya kang NEA. So pag-ibo ka ito, sasabayan siya kang NEA sa gilid. Para pag natapos yan, maana kitang wires. May mga poste kita para sa ilaw, pero maana si wires. Sinabi pa kang alkalde na naabala ning kadiit ang pagbid kang proyekto, alagad ngunya na mapupunan na ang proyekto na pilot sa mga tinampo kan syudad, nagigibuong mas safe, walkable, shared lane for bicycle asin accessible sa gabos ng mga pedestrian, purog na sa mga estudyante, senior citizens asin mga PWDs. Ang MT Villanueva Avenue, konsideradong national road, alagad sa roini sa mga busiest school zone sa Siyudad Dignaga, kung sa intulong mga darakulang eskwelahan ng yaon digdi. Kabali na ang mga satellite market, mga negosyo, asin mga residential areas. Kaya man, naging halawig ang naging public consultation na inagihan antes ang paglatag kang nasambitan ng proyekto na para man sa redevelopment kay ni. Kakaulayan man kang LGU Naga, ang sarupang private lot owner na mahahagop kang patrabaho kang NEA para sa underground cabling. Dahil malaog itong sa may Iliana property, kakalayan to this week. Garo malaog din sa rong lingaw ang pangaran. Pero garo may apat na garo stations na kakabit. Sa ilaro man siya. So si Dua identified na nasa Kamhay. Tapos may saro na government property din, pero may saro kayang private property. So kakaalayan ka to. Naggaro kung pwedeng magkalot duman para italbong itong garo transmitter. Para sa nagangunyan, Joel Sulina. At nagangunyan. Ika, ako, kita, ang naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.